Bon bini na otro programa di Djasabra, otro interesante programa ku nos ta trese pa bo te den bo kas riba e plataforma di Extra. I awe nos ta sintá ku Charetti America Francisca, nos presidente di Staten, un persona ku no tin asina tantu tempu, asina tantu aña den polítika, pero un persona hopi interesante pa nos bai konosé un tiki mas djaserka. Charetti, bon bini. Valeska, un felis dia pa bo, anto masha danki pa e invitashon. Charetti, bo a bira presidente, awor ki bo tin un par di luna presidente di Staten, bo tin un par di aña tambe den politica, no asina tantu, bo tin un par di aña den politica. Kon bo a eksperensiá e parti di politica presidente di Staten te ku awor aki? Bo sa Valeska, manera bo a bisa mi tin un par di tempu den politica, na 2016 mi hasi mi debut den politica, anto mi a haña e oportunidat tambe, mi tabata tin e honor di sirbi pueblo den parlamento shete luna, di 2016 pa 2017. Despues di esei e gobierno a kai, anto tabata tin un parlamento nobo, mi no haña oportunidat pa drenta e tempu ei den parlamento bek. Awor aki e elekshon ku nos tabata tin, no mi tabata number tres riba lista, mi a haña e oportunidat atrobe e honor, manera mi ta bisa tur bia, pa drenta parlamento i tambe e honor pa sirbi mi pueblo komo presidente di parlamento. Pa ami e ta algu grandi pasobra parlamento ta representá pueblo. Dus pa ami sirbi ta un di e kosnan mas grandi pa mi, no solamente den parlamento pero den es hendenan ku konosé mi, lokualnan ku mi ta hasi mayoria bia ta trabounan di sirbi hende. Anto si mi por sirbi mi pais den e órgano di mas haltu aki, pa ami ta un honor masha grandi mes. Anto ta p'esei mi ta wak bon ku mi ta hasié tambe, ku mi por hasié na un manera satisfaktorio pa ku e pueblo di Kòrsou. Ora bo dal e stap pa bo drenta politica, so abo ta un hende, bo ta un ama di cas fiel, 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 ku bo yunan ku bo casá, ora bo dal e stap ei, kon e sosten na cas tabata? Kon, kon kina a pensa di esei? Sí, laga mi duna un tiki historia. Eigenlijk ora mi a caba mi estudio, mi a studia business management, mi a caba mi estudio, mi tabata traha na banco algun aña, anto mi ta corda tabata tin, nos ta traha hopi cu hoben, Anto tabata tin un temporada kaminda ku un di e hóbennan aki su mayornan a fayesé. Anto mi a haña asina tantu duele di e hóbennan aki pasobra niun famia no tabata keré. Anto yori mi a papia ku mi kasá, mi di kuné mi ke tuma e hóbennan aki. Mi tabata traha, mi kasá tambe tabata traha, nos tabata gana bon salaris, anto mi a puntra ke e ta pensa, e di ku mi ok, mi por mantené nos tur e tempu, nos no ta tin tantu yoi. Pero mi por mantené. Mi por mantené bosnan tur ku e salaris ku mi tin. E ora ei mi a kita for e trabou, anto mi a lanta un internat. Hopi hende no sa. Mi a lanta un internat, mi a yam'é e ta un forma di zelfstandig leren wonen, kaminda ku mi tabata tuma hóbennan ku a drop out, hóbennan ku mayornan no keda na kas, tantu mucha muhé komo mucha hòmber, mi tabata tin nan den e internat aki. Anto lokual ku mi tabata hasi, hóbennan ku tabata bai bon na kas, hóbennan ku e mayornan ta bisa e hóbennan aki ta tremendo, mi tabata haña e oportunidat, nan tabata duna mi e hóbennan aki pa bin biba den kas huntu ku e hóbennan ku nan karakter no ta bon, e men ku tabata drop out. Anto ami huntu ku e hóbennan ku tabata ehemplar tabata guia e hóbennan aki. Anto mi por bisa ku e hóbennan ku mi a guia, A bai hopi bon, te ainda ta bayendo tremendo ku nan. Ora ku mi a pasa e internat over pa un otro persona, mi no a bai sigui tra, mi a dediká mi mes na mi kasá i mi yunan. Valeska, manera bo sa, mi tin sinku yu, dos muhé. Bo a forma bo mes internat na kas, no di papia. Dos yu muhé, tres yu hòmber, anto m'a dediká mi bida e ora ei na mi yunan, na mi kasá, anto ya na 2016 mi ta kòrda e tempu ora ei señor Schotte a aserká mi persona ku mi kasá, anto el a puntra mi si mi ke drenta den polítika, anto mi a bis'é apsolutamente ku nò, paso ami no ta un hende ku gusta bon bòshi ku ribirishi, ku tiramento di palabra, mi ta un hende masha zacht, mi ta un hende masha trankil, dus mi a bis'é ami nò, mi a bis'é por ta. Ta mi kasá por ta bo tin mester pasobra e si gusta politica, e si ta gusta debatí, antes di ku mi no. El a haña un soño ku ami den dje ku mi tin ku drenta politika. Anto m'a keda para riba mi no. M'a bis'é absolutamente ku no. Anto mi kasá bira bisa mi, Bo ta un muhé di orashon, tòg? Tur kos bo ta hasi orashon riba dje. Dikon ora un hende puntra bo esaki bo no ta hasi orashon? Anto letterlijk seis luna largu m'a keda hasi orashon konfiando Dios ku lo mi haña no. Pero despues di esei m'a haña un pas profundo kaminda ku mi a haña konfirmashon ku mi tin ku drenta politika. Anto asina mi a dal e stap tambe di drenta politika. I na kas nan a apoyá bo? Sí, na kas nan a apoyá mi. Mi kasá ta apoyá mi, mi mama, mi tata, mi yunan ta apoyá mi. Dus mi tin sosten di tur hende rondó di mi. I Sharetti, manera bo mes a bisa hoy, e persepshon mi ta suponé ku bo tabatin den politika ta un persepshon di bòmbòshi ku werewere. Ora bo a drenta den dje, e persepshon a kambia? No. E persepshon no a kambia. Na 2016, ora mi a drenta politika, mi a mak mi e bòmbòshi, e werewere, mi a mak mi kosnan fèrfelu, mi a mak mi tiramentu di palabra, mi a mak mi akusashon. Mi ta asta kòrda un di e miembronan e tempu ei a lanta akusá henter e frakshon ku mi ta den, inkluyendo mi mes tambe, di ta ladron, di ta korupto. Anto ta algu ku a duel ami masha hopi mes, pasobra ami ta konsiderá mi mes un hende íntegro. Ami ta konsiderá mi mes un hende ku ta papia bèrdat, dus un hende ku ta hasi kos manera mester ta. Dus ora mi a drenta den polítika, ku mi a mira e kos ei, e persepshon no a kambia, pero lokual ku mi a pensa si ku ami lo por hasi un diferensia. Dus e hende por hasi polítika manera e ke, pero ami ta kere ku por otro. Pasobra e trabou aki ta un trabou di sirbi pueblo, e trabou aki ta un trabou serio, anto nos mester por hasi e otro. Pasobra e manera ku e ta wòrdu hasi pa años no a hiba e pais aki niun kaminda. Anto esei ta mi meta tambe, anto awor aki mi ta hasi loke mi ta prediká. Dus mi ta bisa ku mi ke pa nos ban elevá, pa nos madurá. Pa nos laga lòs, ami ta wak pa ami ta esun promé ku ta elevá. Si un hende papia algu den mi direkshon, mi no ta ten'é na kurason. Mi ta madurá, mi ta bai papia kuné, mi ta puntr'é dikon bo a trese kos di dilanti, dikon bo a akusá mi di algu sin puntra mi. Anto, ora e papia ku mi, mi ta laga lòs tambe. Anto esei ami ta kere ta e spiritu ku e parlamentarionan, e gobernantenan, e mandatarionan mester tin pa ku nos pais, pa nos por bai dilanti. I den e lunanan ku bo tin komo presidente di Staten, bo a kuminsá mira un kambio òf e ta bayendo tiki slow? Mi por bisa bo, Valeska, ku mi ta mirando kambio. Manera mi tin un dicho ta bisa, e kaminda ta largu, pero nos ta yega si. Mi por bisa ku den e parlamento aki, mi por bisa ku mi ta hopi positivo. Dikon? Pasobra mi ta mira tin un unidat pa ku e parlamentarionan. Mi ta gusta bisa oposishon. Ni koalishon, mi ta gusta bisa nos ta 21, pasobra di bèrdat nos ta 21, pero ya e sistema ta separá nos komo koalishon i oposishon, pero ami ta purba di ta hopi neutral, pasobra mi no ta e presidente di koalishon, pero mi ta e presidente di koalishon i oposishon. Ta tur a tur a skohe mi pa ta presidente. Anto mi por bisa ku tin un kolegialidat hopi haltu. Ke men tin hopi persona, hopi kolega, mi sa ku mi tin mag menshona nòmber, pero tin manera si mi ku e señora Jesus Leito ta un persona ku tin hopi aña den politika. Anto si un di nos laga nos bisa, mi mes, si mi tin un pregunta mi ta bai gewoon na brisa e kaché. Ante ta ku su santu pasenshi ta splika mi, dus ami no ta kere ku pasobra nos ta partidonan diferente nos no mester tin union ku otro. Dus lokual ku bo por mira awor aki den e parlamento aktual tin bia tin kritikanan konstruktivo, tin hende ainda ta bisa bo no mi ke hasi un tiki politikeria, pero lokual ku bo por mira ta ku tin un union ku nan ta trahando ku otro, tin rèspèt pa otro, si bo por mira tambe ora nos tin moshonnan bo ta mira ku laga nos bisa sin koalishon traha un moshon nan ta bai serka oposishon wak kiko nan ke kambia den pa e por pasa wall to wall antes esei tambe visa versa dus mi ta mirando un kambio. E ta e ta kanando. E ta kanando. I e biaha tambe nos tin basta un par di hoben tambe den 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 parlamento. Si, inderdaad nos tin basta hoben den parlamento, hobennan ku hopi zelo, nan ta hasiendo nan best tambe. Anto mi ta kere nos komo hende grandinan, ya ami ta dje bieu ei, pero mi ta kere nos tin ku duna nan e ehèmpel pasobra ta nan ta biniendo, ta lokual ku nan haña nan ta sigui pasa over. Dus si nos por mustra nan kon e mester ta, nan tambe lo sigui hasi un bon trabou. Dus di lokual ku mi por mira di e hóbennan den parlamento awor aki, nan ta hasiendo un tremendo trabou, nan ta hasiendo nan bèst pa mustra ku por otro. Oshara, di kon bo ta kombiná e ser presidente di parlamento ku kas? Siendo un hende bo mes a bisa no bo a kita for di internat pa dediká bo mes na kas. Kon bo ta kombiné? Ok, e ta bai asina aki, nos tin sinku yu, un di nan ta studia na Hulanda, anto e di dos ku ta e mucha muhé e ta teenager kaba, dus esnan mas chikitu ta mucha hòmber, diesun aña, ocho aña ku shete aña. Anto kon nos ta hasiel? Meinta, ami, ami ku mi kasá nos ta repartí e responsabilidat, dus meinta ami e ora ei ta lanta trempan, prepará nan, hiba nan skol. Dus fo'i mi ta ri seis, seis or tur hende ta riba pia, prepará nan, mi ta hiba nan skol. Anto mèrdia mi kasá ta buska nan e ora ei fo'i skol, duna nan koi kome, laga nan traha huiswèrk. Anto atardi ora mi yega kas, depende ki ora mi yega, pasobra ya tin bia reunion ta bai un tiki largu, e ora ei si ami ta bai largu, mi kasá ta overhoor nan, wak ku nan a traha tarea, pero si ami ta na kas un tiki mas trempan, kuator, sinkor, e ora ei ami ta hasi huiswèrk ku nan. Anto pa tin e band di famia, pasobra ora mi kasá ta traha, ami tambe ta traha, pa tin e band ei, nos ta krea dianan speshal pa nos por pasa huntu komo famia, pa no, pasobra pa nos famia ta hopi esensial. Si un hende konosé ami, hopi bia nan ta wak mi ku mi kasá. Nan ta bisa, Noche ku buena. Dus si bo wak ami, bo ta wak Andy. Tin bia nan ta bisa, Oh, ta bo so ta, ta bo so te awe, unda bo kasá ta? Pero nos ta krea dianan speshal pasobra pa nos famia ta hopi importante, anto nos tin djabièrnè, nos tin djabièrnè kaminda nos tin movie night ku nos yunan, e men djabièrnè nos ta sinta wak movie, kome popcorn, nos ta kòmbersá ku otro, anto den djasabra tambe nos ta sali tin bia, djadumingu di mes nos ta bai iglesia, despues iglesia nos ta bai sinta kome huntu, dus asina ei nos ta zòrg pa e famia keda kompleto. Sí. E funshon ku bo tin awor ta un funshon di dirigí. Bo ta sinti ku bo ta bo ta bai ku e funshon e kas tambe pasobra bo sa tin bia ora hende tin un funshon no, bo sa e ta e tin un funshon di maneho e tin mas e kas no kier sa ku na kas tambe tin un maneha. Kon abo ta parti nan for e otro? Mi ta hari pasobra hopi bia si un hende puntra mi tin mas hende ki puntra mi esei anto mi ta bisa nan ya na kas ta e hòmber ta manda. Anto tin bia ora Andy skucha esei e ta bisa, Pasobra nan no konosé bo. No, pero ami ta un, mi ta un persona masha trankil. Mi ta un persona ku si mi tin ku dirigí mes, mi no ta dikta, diktatorial. Dus mi ta trankil, mi ta papia e kos trankil, mi ta gewoon bisa bo trankil lokual ku tin ku sosodé. Anto na kas meskos, mi sa mi lugá, mi sa ku e hòmber ta kabes di kas, dus mi ta someté bou di dje, huntu nos ta hasi lokual ku nos tin ku hasi. Dus mi no ta mandona, si mi ta mandona e ta bel bo Valeska, pero mi ta trankil. Sí, sí. I kiko awor ku bo ta den politika, ke mi no ta kere ku bo ta bai sali for politika tampoko, so si ora bo wak esnan den pasado tin ta bisa ku nan ta bai pero bo ta wak nan ke tu bai. Kiko ta bo meta pa yega den politika? Kiko ta bo meta kon leu bo ke yega den politika? Valeska, bo sa e meta ku mi tin, anto mi ta kere e ta tuma tempu, anto mi ta kere mi tin un mandato pa ku esei tambe, manera mi a bisa dia ku mi a bira presidente di parlamento, mi ke pa halsa e nivel di parlamento, mi ke pa nos elevá, pa nos madurá, anto nos laga lòs. Dus e meta ei mi tin, anto mi ta kere mi ta na e posishon aki tambe pa kumpli ku e meta ei òf pa purba pa nos por kumpli ku e meta ei. Kaminda ku nos por tin un parlamento elevá, un parlamento kaminda nos ta hiba diskushonnan sano ku ta na fabor di e pais. Si mi por duna un ehèmpel, ayera nos tabata tin un reunion kaminda nos a pasa un lei, anto e reunion aki tabata super nivel, Tabata na nivel, ègt na nivel, no tabata tin tiramentu di palabra, no tabata tin hasimentu di politikeria, pero tur hende a komprondé na unda e minister ke bai. Anto tur hende a studia e lei tambe, anto na final el a pasa wall to wall. Dus ami ta kere si nos por hasi esaki pa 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 e lei aki, nos por sigui traha huntu pa e pais. Kimen tur lokualnan ku bin dilanti, Ban stòp ku politikeria, pero ban wak ta kiko ta e meta, kiko e tin, kiko e kos aki, na unda ta hiba Kòrsou, na unda ta hiba nos. Entonces, si nos por uni, nos por yega hopi leu. Dus mi meta ta pa e parlamento, pa ken ku bin despues tambe mira ku ey, e parlamento ku tabata tei na tal aña tabata un parlamento elevá, nos no por baha bo e nivel, laga nos tambe sigui elevá. Dus esei ta mi meta pa den parlamento ku polítika. Kiko ta bo eksperensia di mas agradabel fo'i 2016 te ku awor aki den polítika? Por ta den parlamento, por ta den polítika. Kua bo bo tin algu bo ta bisa, oh mi kos ei ta, mi por lubida e kos ei? Oña, mi no tin algu awor aki ku a bin na mi mente, pero e kos òf oh tin algu si ku ku ta agradabel laga mi ku esaki. Hopi bia nos ta schors pasobra e ministernan tin mester di un tiki tempu pa kontestá preguntanan. Anto mi ta kòrda den e schorsing ei e koleganan di oposishon i koalishon nan a sinta huntu anto nan a kuminsá un kontèst di kanto. Dus oposishon kontra koalishon un kontèst di kanto. Men e kos ei tabata hopi great ora bo mira e ambiente ku tabata tin den e pouze ei. Esei ta un di e kosnan ku mi ta kòrda. Naturalmente tabata tin mas kosnan, pero no ku nan a bin na mi mente awor aki. Si, pasobra tipo di kos ne bo san sa di dje, pero no ta kos ku e pueblo, pueblo efo sa di dje, ku tòg tin un union den, den, bo san por ta diferente partido, pero tòg bo san ta bai pa pueblo. I ta importante pa pueblo sa tambe ku nos ta hende, pasobra hopi bia mi ta kere dor ku e parlamentarionan hopi bia a wòrdu mal mirá pa motibu di nan propio echonan. Anto kiko ku ta ku nan hasi? Si nan hasi algu pret òf zo mes, pueblo, òf no ke generalis'é, bo ta haña ku por ta un òf dos hende por sali bisa, Tende, boso no ta trahando, wak boso ta hasi? Mi por duna un voorbeeld mes, nos tabata tin un grupo ku a bin di di deporte, anto e temporada ei tabata temporada pa di siman di deporte segun mi. Anto nan a bin hasi algun ehersisio ku nos den Staten. Anto e tabata great pa bo mira ku tur e parlamentarionan a dum'ei, pero ora e kos a sali riba social media, ta basta atake nos a haña pa motibu ku nos, antes esei a sosodé den un pousa tambe, pa motibu ku nos a dum'ei ku e ehersisionan. Dus e ta importante pa e pueblo sa ku nos ta hende, nos tin sintimentu, nos ta einan bèrdat. Pa sirbi e pueblo, pa dirigí e pais, pero nos ta hende tambe, anto un hende mester por recrea. Sigur, sigur. Manera bo di, un hende, un hende mester por recrea. Mester por recrea. Sí, sí. Kiko abo lo hasi, pasobra awor ke nos tin un par di hoben den parlamento, kiko abo lo hasi pa tòg atraé mas hoben den polítika, un aña tambe den un tempu tambe nan por drenta parlamento, pa nan, pasobra tin e eksperensia manera abo tambe ta tin un eksperensia di were were, bochincha, kese. Kiko abo, kiko ta bo granito pa tòg logra haña hóbennan? Mi ta kere algu hopi importante ku lo tin ku sosodé ta ku mester eduká no solamente e hóbennan Valeska, pero mester eduká kada un persona ku ta pensando pa subi un lista polítiko. Pasobra tin bia bo ta haña bo personanan ku ta subi lista anto ku ta bira sea parlamentario òf minister anto nan no sa ta kiko nan ta bezig kuné. Anto ta importante pa bo sa kiko parlamento ta kome i bebe promé ku bo subi un lista mes. Anto ami ta kere esei ta un di e kosnan ku nos ta papiando tambe. Trouwens mi tabata papiando ku algun kolega di oposishon i koalishon. Nos tabata papiando ku mester kuminsá eduká e hendenan ku ke subi lista. Dus esei ta un di e kosnan ku mi ta kere ku lo mester hasi, un di e kosnan ku ami mes hasi personalmente tambe. Pa hopi hende no sa, pero parlamento tin un reglamento di òrdu. Anto den e reglamento di òrdu ei tin spesífikamente pará kiko ta tur e tareanan di e parlamentario ora tin reunion, kon e tin ku fungi, kon kiko e tin ku hasi. E ta un buki na hulandes, anto mi mes a tradusí esei tambe na papiamentu. Pasobra mi ta haña importante, pasobra mi a mak mei na 2016 sigur ku ta tin hende ku nunka a abri e reglamento di òrdu ei. Anto tin bia ora bo haña e e kosnan den bo mes idioma, anto ora e ta un tiki mas dushi pa bo por, e ta toka bo un tiki mas, anto bo ta les'é ku un tiki mas pashon. Anto mi a tradusí esei, e ta den man di algun persona, nan ta bezig ta wak e promé ku e bai e komishon di wèrkwijze ku e por bira. Komo bo ta bisa públiko pa tur parlamentario por hañ'é. Dus mi ta kere edukashon ta hopi importante. Si nos por eduká kada hóben, kada persona ku ke subi lista i drenta polítika i si bo tin bo norma i balornan manera mester ta, e ta bai ta sublime. Bo ta haña ku e tramentu virtual ta stroba funshonamentu di parlamento? Manera nos tin awor aki, bo sa ku e pandemia tur hende ta trahando for e kas. Ya, e no ta ègt stroba, pero e no ta manera ku ora bo tei huntu normal den sala. Awor aki e no, e ta bayendo bon, e ta bayendo bon, pero naturalmente den sala ta muchu mas dushi. Bo bo ta mira e e body language, bo ta mira e hende, bo ta skucha. Dus mi ta kere e ta algu temporalmente. Sí. Pero den sala naturalmente ta mucho mas dushi. Sí. Sharetti, por ultimo, mi sa ku bo ta un hende di palabranan fuerte, bo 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 ta pap, osea, anto nos pueblo ta pasando tòg den momentonan basta difísil, ku e pandemia, ke si. Mi ta ke tòg pa bo papia ku nos hendenan, osea, duna un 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 palabra di estímulo ku ya mester tin kos bon na kaminda. Korekto. Sí, bèrdat Valeska, mi ta un hende spiritual tambe, esnan ku konosé mi, ami ku mi kasá. Anto mi base eigenlijk mi haña un bon base serka mi mayornan, e norma i balornan mi haña nan serka mi mayornan, pero hopi kos tambe mi a siña dor di e parti spiritual. Anto p'esei tambe mi a pasa den hopi kos den bida ku a hasi mi fuerte, manera p'esei mi ta un persona fuerte awor aki. Anto un kos ku lo mi ke bisa e personanan ku ta wak nos, un versíkulo ku kasi tur hende konosé, ku ni maske nos pasa den e kloof di mas skur, nos lo no tin miedu di nada. Anto nos ta pasando den un kloof un tiki skur awor aki, pero esnan ku ta wak nos mester sa ku tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta stima Dios. Anto e nashon aki ta un nashon ku ta stima Dios. Orkan ta biniendo riba Kòrsou, pero nos ta lanta hasi orashon, e orkan ta bai otro kaminda. Anto nos ta pasando den bèrdat den un momentunan, momentunan difísil pa ku e pandemia aki, pero mi tin sigur sigur ku nos ta bai sali afó. Nos lo siña nos lès durante di e periodo aki, pero ora nos sali for di e pandemia aki nos lo sali muchu mas fuerte. No pèrdè fe, no pèrdè speransa, pasobra tur kos ta bai obra pa bon pa Kòrsou. Amen. Sherette mi ta gradisi bo pa duna nos un, bo sa ba kita un tiki tempu pa bin bin kompartí ku nos hendenan, pa nos hendenan sa ken ta Sherette, ora nan tende bo papia, nan mira bo papia Presidente Staten, nan sa ku ta un muhé, un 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 dama, un mama, un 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 señora, un hende ku a dediká su mes na nos hóbennan i awor aki e ta dediká su mes na su pueblo tambe. Sigur sigur, Valeska, masha masha danki. Mi ta aprecia masho ku mes e invitacion, anto anytime mi t'ei. Esei sigur. Danki Sharetti y danki na nos sena na cas pa sigui otro programa bia ki nos ta tin Sharetti America Francisca. Francisca. Mañana mi se otro. Ah, Eduarda. Eduarda, si. Danki pa comparti ku nos senanan y danki nos sena na cas pa sigui otro programa y te otro siman.